Beka ata yeye ataomba msamaha. Igo bono ekero kwarorire iga twachakire eshow. Egento ogokora genderera korigereria Ndizi TV nero obwansu bw'omogusii. Naende nabo gotoma sms goetera ase enamba y'esimi eyio ere igoro iga abwo ase etv yao. Boigo nabo okoyetoma goetera ase enchera ya WhatsApp. Boigo nabo okominyoka iga aria Facebook noo tore live buna Ndizi TV News nabo iga ensemo ya YouTube Noo tore buna Ndizi TV News, na ekero kwaikire iga aria, tibweba go subscribe ase eng'encho tobe riboa erimo. Igo bono karibu sana ase omoroberio bw'enkwana yaito rituko ria rero, omoroberio omanyekanete buna Free Friday. Nki kwanyorerwe tata? Ake igo ntebe traffic jam. Abwo yaya tong'aina. Buna banarire lakini one or two things. One or two Eh, one or things. two things. Naboka ekemaambi, omanyete obe mbori tindanara koboka that early. Bono lakini ake igo, eh, togotebia Nyasaye ng'a asanti toikire. Eh, omosani oito bw'ewiki oikire, bono oo nabo akogotebia ng'a naki akorokwa, egere tomanye gochaka. Yaani igo nari tochagete enkwana in fact, Yes, aye. interview nabo echagete rahisi iga. Ah, ah, naomba omanye omwanche omorigereria majina yako kamili, ah, jina la kisanii, alafu ndio tuanze mahojiano. Eh, majina yangu kamili nkorokwa na Cash ama ukipenda Mr. Yela Yela kama kawa. Yes, saya. Mister Yela Yela Eh, Cash Cash. nerieta riane original, Yela Yela nariria obosani. Yela Yela imetoka wapi? Omanyete ekero omosani nabwate enchera agocha na erieta riaye, nare nabwate ekero kende iga iga okorokwa embande, akang'eresera hiyo jina ilitoka wapi? Yela Yela, omwanche omorigereria, ilitoka wapi? Eh, Yela Yela negento ng'anchete goteba. Unajua nikiwa nikiongea senye nkobora eki ngoteba yela yela ego fill vile wanasemanga fill in the blanks Oh. bono nanchete goteba yela yela sana ikakwama Yaani ikakwama tu hivyo. Ikakwama Yote tu yo hivyo. monto ah nilikuwa nakwambia mm, Yela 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 Eh. aha egento Gose gia- ng'ereri kwerende eki yela yela eh. Rigacha igo yela yela. Ikakwama Mwanche mori hivyo. ehe yela yela kwaigure buna riachete yaani ere riagokwana egento iga ng'a ah si unisaidie si unisaidie yela yela ikashika ekananta igo eria noo riruerete iga abwo omosingi bwa erieta eri noo riruerete iga abwo. Ande ekero okorigereria rero ehe he is tall Mambo bono bad man. eh mambo bad is a bad man bono nkomorigereria gochia igoro aria korende that is it. Korwa last week naende nabo nabwate oyo okoreng'aine, bono wamezoea, hebu zoeeni, abwo nabwo abasani baito korwa riroba ria Gusii. Bono Kash, Yeah. karibu sana Ndizi TV, Asante, asante we are so sana. happy to host you. Thank you. Bono etogochaka ng'ora ng'ora igo ng'a ah, aye nomosani kwa omanyete inche timaeti ng'a konya nomosani ore. Eh, Na abange kero kende wanakujua lakini hawajui. Eh. Rero nari bakomanya ng'a ki kai, kumbe ni msanii alikuwa. Kwanza totaraika iga abwo, Nkara ng'a nge background ng'ai gwasomete gotira gotira, primary school, secondary school, gochia igoro igoro. Primary school, narenge esukuru gete ekorokwa na Gilgil Hills Academy, omwana bwe group of schools. Wanashangaa eh, yela yela unakuanga na starehe eh, kama paka wa kizungu. Kweli uko nazo. Eh, nilisoma Gilgil Hills eh, Academy Primary. Eh, high school eh, Nakuru High School. Yeah, yare korokwa na the Nakuru School. Ng'aki onyorete iga aria korwa primary school ase intwe tomaete koiboirwa gusii aa, kanga ominyogete Kisii primary school, otiri gochia igoro, how naki onyorete aye chinsemo echio? Um, nilizaliwa Kisii lakini around hapo class 4 5 hapo tukang'anya gochia Nairobi. Okay. Eh, so nimekaa Nairobi kutoka then until 2020. Wa? Eh, sikuwa nimetembea Kisii sana. Oyio omwaka ki orenge nkare gogoitia ekegusii goika Nkare. ogekwane rero. Nkare okay, kwa kitambo. Nkare sana. Before 2000. Eh, ndio tulihamia hivyo. So nika grow grow huko ndio nikaenda Gilgil. Eh, kutoka Gilgil nikaenda Nakuru High. Kutoka hapo nikaenda campus Thika. Eh, alafu sasa 2020 nali nairanete Gusii. Nariranete bono Eh, nkaga. sababu ya kazi. Ah, 20 ekero gwakora high school okaenda college nkosike gwakorete? Eh, journalism. Ah, igo ande nomorari iga iga ase studio. Eh? Yes, eh, nakora journalism. Ehe. Eh, lakini ekero nde high school nari nachagete omuziki. So nilikuwa naimba, lakini passion eyio ya journalism bado ilikuwa. Ne- Nero yarenge yani ya ilikuwa pia career. ndani. Eh, mnomete in order to be a journalist mpaka otware ekierere gete. Yeah. You have to be- Ekierere, eh, gotwara amang'ana ore amange. scholarly. Eh, Obe so- omonto ore social, omonto True, true, ogo true. ogo ogo socialize na abanto mono mono mono. Yeah, yeah, yeah. So hapo ndo niliingia pia kwa mziki nikaja gotera korwa high school ekero nakora esukuru ngachaka omuziki officially Okay. Igo ndio ochagete omoziki boronge. eh, 2009 And nine. 9 8 9 hapo Ogotera kwa gotang'ani ngoro ki noinyorete omanyete abande okomoboria takoinyora pi gose oinyora na emistari yaye ye- o- oebire. Eh, niginyorete nilifanya ngoma ingine inaitwa not a love song yes fresh out of high school eh ogotera gete kwe nare ko rap iga chi hip hop echi Rap wango kara rap waye bono. ngorapande iga ng'ebeke ase omuzuko oyo manye korap lakini yeah, nilifanya ngoma ya kwanza around 2008 2009 lakini 2010 alinakorete video yane ntang'ani Your first video. yeah, my first official video Ereri. ekoroku ake ngere yokoroku gaki Ah, otete I kwe. think I've forgotten. Nabwate chibesa chinyinge sana ase Igebete, video. igo Ase tobanyete video inyore. nabwate chibesa chinyinge sana tware okora iga buna chibola. Iga buna wachagete gokondoka cash. Oh. Eh, nakumbuka tulifanya na, na jamaa fulani anaitwa sijui anaitwa Mose ama kitu kama hiyo yarenge collab. Anyway, ngoika tore igabo. Bono ase family yaino. Ah, naye bwikore obwate ki kipae kiga kio gotera kio koba omosani gose your siblings bande mbare ororo gose your great grandfather nabwate egento buna ekio gose giechete tu automatic. Apparently ninche omotang'ani in my whole extended family ntobwati mosanii ntobwati DJ ntobwati kende. Naye bwega. Mimi ndio wa kwanza. We ndio yoyo. Eh, mimi ndio nimedefine We ndio kusema. eh, cause natoka a long line of scholars. Hawa ntosaito wanjete gosoma sana. Watu wa masomo, watu wa wakukula masomo. vitabu, Vibaya watu sana. ma, wa maofisi. Eh. Ehe. So mimi ndio wa kwanza kutoka Sokoro mpaka chi Nice mpaka abana bono bakoiborwa Mpaka chinefi. ninche bieka omosani. Ng'aki how did they take it? Ng'aki bairete ekero bono Cash the only guy korwa ase your extended family ore ase amang'ana aywo mbagopingete gose bakoete okoba ng'a naintwe korwa efamily yaito tumepata msanii. Enyewe mi sikupingwa cause nanyorire a lot of support from family eh, especially koru mama mama amesupport kutoka kitambo eh, ama tukaende skuru around 2008 2009 nero ng'akanete studio the first time Yeye ndiye alilipa. Eh, enda nilipia studio nikamwambia ah, nataka kupiga mpaka video akaniambia enda confirm ni how much nitakulipia Aka akawaka Eh, akanilipia so support iko mingi sana kutoka kwa familia eh, na naweza sema were it not for your support probably nale otaibu naesoma maybe ningekuwa ofisi fulani saa hii but roho yangu ingekuwa huko ilikuwa kwa muziki. eh, ingekuwa tu kwa mziki na Nki gwachorerete omuziki oyo nki nki gwachorerete omuziki oyo oyo ogokora estyle yago erio oanchete Ah, emiziki na emenge ama aina ya muziki ni mingi ntobwate gospel ntobwate rumba ntobwate eh, nonye lingara nero nero ororo ntobwate na ah, secular Ah, nki otachorerete emiziki ende ogachora your own style Mnangoteba botambe you don't choose music music chooses you unajua eh, kutoka umezaliwa kama ni usanii inakuchagua how true is that ekero Because- tomaete ng'a you Wete, choose music It's uh, inakani kama ni watu wamezoea kusema, lakini wasanii wengi akiwa kwa interview unauliza wewe ulijuaje utakuwa msanii, atakwambia kutoka kitambo sana. Nikiwa kama primary school nilikuwa Hata kabla sijaenda primary. nilikuwa napiga piga mziki ama kwa nyumba nilikuwa kama kelele, unajua. Nje I believe talent iko kuchora from a very young age. So when you grow unapata watu wengi watakwambia walikuwa kwa kwaya, wengine walikuwa chiri chikumachi chikanisa wasoka korwa wasoma wasanii so me I think ni mziki in that respect ilinichagua kutoka kitambo mm-hmm. eh, kero nare kugrow nilikuwa nasikiza a lot of mauko fulani mm -hmm. tuko fulani eh, kina Dr. Dre, kina Snoop, eh, yani hizo marap chiare kong'entice sana. Kwanza nikieka redio nasikia ndo hiyo nanyora nachakire korika ebinto unajua Ng'ora ng'ora. eh, sasa eventually ekero okogrow you just grow into Into it. kitu ishakuchagua. Eh, bono. Ah, enchera okoregana onge omonto orakore amang'ana ye chireggae, reggae music man, reggae, gochakera dreadlocks, oroche mwanche omoriri pia yeye amefunga. Bwana Rasta man. Alafu zake ni refu kuliko hata zangu. Rastaman, eh, reggae. No, oroche nogenda amang'ana a reggae? Ah, nakorire reggae. Umefanya? Eh, nina Ereri ngoma eye. inaitwa Ghetto. Ghetto nero ororo Eh, YouTube? yeah. Eh, nero YouTube. Fanya karege kamoja at least representing nini. Ngoba kila ase nkoenda baonte bina Rasta. Uh, Nainche producer ng'anchete tumaire koroka abanto. kwanyorire ghetto turarora amang'ana ya reggae chwe abanto abange ekero nabegete nonye na eposter bantebi watakuwa wanatarajia reggae sana ase eng'encho ye enchera akolook uh, kumbe naende nakorete. Igo mwanche omorigereria nigo tore na Kash eh, forever. Ah, ensemo ya YouTube nabo ogotoka igo? Yeah, Kash forever. Omanyete iga na ekoko togoeakera. Bono inche ngoteba Ndizi TV News, genda iga aria YouTube, subscribe, share, like, egere tobe abanto abange. Timanyeti aye kama utajipigia nini Ah, debe. debe lazima tupige oya. Yela yela. So iga aria YouTube bono iga make sure kwarigire echannel ekorokwa na Kash forever inyora na Kash ni ya K. Andika Kash forever soa amo aria subscribe okoba chigasi ngocha chire chinyinge pi. Yes. Na inche tibweba Ndizi TV News ensemo ya YouTube subscribe na inche like share ase eng'encho bono tore compare mega iga iga alafu nabo igo Facebook Ndizi TV News nabo ogotonyora aroro live tore bono iga na SMS number noyo ere abwo nkobwata nde esimi ndigererie ng'a mbarabwo ababekire comment to support wasanii wetu abana baito korwa riroba rieto ria Gusii basoire ase music industry ase chinsemo chinde music industry iga egokora buya sana ase eng'encho bakonyora esupport nsupport ki eye Neyio ogoeta ogosoa ase ensemo ya YouTube ase echannel yaye Kash Forever, genda iga aria subscribe, like, comment, igo nario kwamosirire. Titoragenda ase ensemo ende ye ye studio toranyora ghetto. Yes sir. Ase eng'encho abange mwasabete mwatebete vile mulimuona mulisema huyu ni jamaa wa reggae. Lakini rende nkoburukania are nkoirana tore antebi gwaye ere akoburukania reggae amang'ana aya ande amang'ana amange amange amatera aya are amange naende amaya. Igo kaba ime ya Ndizi TV nere obwansu bw'omogusii keep the messages coming ase eng'encho ngochisoma ande ase egeka eke getari bosio igo bono producer timaeti kama umepata ghetto torarora maneno yanakwenda kwenda vipi ndani ya studio. Hizi stories za ghetto tunakaza na hata bado hatujasettle. Kwere mingi sina guarantee ya kesho, lakini bado one love ina ghetto. Hizi stories za ghetto tunakaza na hata bado hatujasettle. Kwere mingi sina guarantee ya kesho, lakini bado one love ina ghetto. Unajua ni jinsi sijaiongea in the longest. Natoka huku down, sina ele cheki rada, siko sure. Juu ile siku nilikuwa Ah, Jaimo, tupatie sauti nikiwa bwana. huko nilikuwa nimezoea kuongea Kikisii. Ilikuwa sasa siku mentally prepare. Ha? Oh, inatushika. Inaweza kuwa tumejoma Yes. joma.